Himas rehas ang sarong lalaki makalihis na makuaanin iligal na droga sa pigkondisir na buy-bust operation sa Zone 6 Maharlika Highway, Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 4:48 nin hapon kasuudma. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, ang tagapagtaram ka Naga City Police Office, ang suspect na si Sarangani Norol I. Makatanong, residente kan Parparo Street, Kenneth Talipapa, Pinagbuhatan, Pasig City, kung sa inakuha sa iya ang 300 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 2,040,000 pesos. Sobrang pong laki ng maitutulong ko nito kasi kung isipin natin na magsakit o mag-distribute sa community, no? Ay, hindi lang naman utak ng mga user o sarili nila ang apektado, buong community kasi malamang tataas din yung krimen. Nag-uugat sa pagdamit ng illegal na droga. Pigpapasalamat naman ni Punong Barangay Francis Mendoza ang pagkakadakop kan otoridad sa mga residente niyang embuelto sa paggamit asin pagbabakal ng droga. Sa PIDEA, lagi pong nag-aantabay dito sa amin sa Concepcion Pequeña. Lagi pong pag nag-request po kami ng operation, lagi pong nandito, lagi pong tumutulong. Sa Labo, Camarines Norte, arestado man ang duwang lalaki sa pigkondisir na buy-bust operation sa Parok 3, Barangay Calamunding alas 11:45 ning banggi kanakaaging Martes. Binisto ni Police Captain Joselito Geves ang Deputy Chief of Police kan Labo MPS ang mga suspect na sinda alias Boy, 32 anyos, na residente kan Barangay Tumagoktok del Gallego, Camarines Sur, asin alias Ben, 38 anyos, na residente kan Barangay Poblacion Buenavista, Quezon Province. Nakuha sa mga sospek ang 22 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad 149,000 pesos. Ang kapulisan po ng Labo ay muli pong nagpapaalala sa ating mamamayan na patuloy po ang magbigay ng suporta sa ating kapulisan upang mapuksa na po itong ating problema sa illegal na droga. Ito po ay para po sa ating mga kabataan at sa mga susunod na henerasyon na magandang kinabukasan ang hinaharap sa kanila kung masusugpo natin po ang problema natin sa illegal na droga. Mantang sa Naga City, arestado man ang sarong persona sa pigkondisir na operasyon kan otoridad sa Zone 2 Barangay Kararayan alas 3:05 nin hapon kasuudma. Binisto ang sospek na si Guillermo Repor I. Navales, 53 anyos, asin residente kan sambit na lugar. Sa impormasyon, mantang nagkukondusir nin pag-imbentaryo ang operatiba sa mga nakuwang droga asin iba pang drug paraphernalia sa primerong nadakop na drug sospek na si John Albert Amador, uminapod sa cellphone ni Amador si Repor, asin sinabing may dadaraining dakulang kantidad ng droga. Alagad ang daiaram ni Repor, ang operatiba na pala ng kauro niya sa linya. Sa operasyon, nakuha man sa posisyon kan sospek ang 55 gramo ng shabu na nagkakantidad ng 374,000 pesos. Marso 2 kan arestohon man kan operatiba ang sarupang lalaki sa Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Pasado alas 6:45 nin banggi, huli man sa pagtutulak ng shabu. Binisto ang sospek na si alias Puti, 52 anyos, na residente kan sambitang lugar. Nakuha sa posisyon kaini ang 13 pakete ng iligal na droga na nagkakantidad ng 476 pesos. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga naarestong persona na interong nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.